Un, deux. Voilà, je vous dis bonjour à tous. Phenav tumenge dobri večer. Je remercie, Paľikerav le Devleske. Je sais plus son nom, mais c'est vaš o phral. Hein ? Yana Cohen. Pour le local. Yana Cohen, hein, qui est avec lui. Ici. C'est celui-là qui est là-bas. Celui-là. Merci. Paľikerav the le phraleske Merikoske, Gavino. On remercie l'accueil qu'ils nous ont Paľikeren vaš kada, hoj pozdravindžan amen kada. Et je crois que c'est Dieu Me pačav, hoj o Del qui prépare toutes choses. Hoj o Del sa pripravinel pre adala amende. Ça fait longtemps que nous sommes venus en Slovaquie. Amen ma 24 roki odrazu samas pre Slovensko. Et pour ceux qui étaient là, vous vous souvenez, à côté de Bardejov, à côté. Kola džene vaš sar džene kaj so ma džani, samas kadaj. Dieu a béni les personnes. O Del le dženen žehnilas. Et ça a fait comme un réveil, ça. Ačhiľa pes sar te baro prebudzenie. Et je crois que Dieu veut sauver la Slovaquie. A me pačav, hoj o Del kamol te zachraňinel cali Slovensko. Amen. Amen. Vous savez, les gadjés, Džanen, že o gadže, pas tous, hein, pas tout le monde, na savore, mais il y en a beaucoup ale hin tiž but gadže so, qui font pas attention à nous. Na starinen pes pal amende. On est peut-être mal vus, les gadjés, il y en a. Hin varesave gadže so the pre amende chan choli, the sar te bi odčhiven amen pestar. Mais Jésus va dire une parole. Ale o Ježiš phenel jekh laf. Il dit : Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués. A o Ježiš phenel: Aven savore kola so san strapime. Tous ceux qui sont chargés. Kola so hine pharipe pre lende. Il dit : Moi, je vous donnerai du repos. A me tumen dav o pokoj. Amen. Amen. Et le repos se trouve ici, dans ce lieu. A o pokoj kaj šaj arakhe si maškar akana so maškar amende san. Alors, vous n'allez pas voir de vos yeux Jésus ce soir, peut-être. Tumen na dikhena ada džives možno pre tumare jakha le Ježiš. Mais vous allez voir la puissance de Dieu. Ale dikhena le Devleskeri zor upral tumende. Amen. Amen. Alors, ce qu'on va faire, A so ada džives keraha? On va prier le Seigneur. Modľina amen paš o Ježiš. Pour que Dieu conduise la réunion. Hoj o Ježiš ada džives te lel e navlada upral amende. Amen. On va fermer les yeux. Amen phanda o jakha. Amen. Et je vais demander à deux frères de prier le Seigneur. A modľinena pes duj phrala. Hein ? À Wesley ? O pastoris o Rosle the o Rudis, o phral Rudis. Te šaj phanden o jakha, a modľinen tumen te kamen Otče naš, te džanen Otče naš, pes te modľinen tumen Otče naš. O phral pes modľinela tiš. Amén. Señor Padre, mi alma te quiere adorar. Aleluya, gloire à Dieu. Señor, presenta estos momentos, Señor, en fin, Señor, que tú bendigas, Señor. Gracias porque tú cogerás bien en este culto, Señor. Y vas, Señor, a revelarse tu palabra en cada vida, Señor, en cada corazón, Señor. Bendice las alabanzas, Señor. Bendice cada corazón que está aquí, Señor. Oh, que tu unción, Señor, se manifieste. Te lo pido en el nombre de Jesús, Señor. Reprendemos, Señor, todo espíritu contrario a la verdad, Señor. Todo espíritu, Señor, de oposición, Señor. Reprendemos, Señor, en el nombre de Jesús, Señor. Y que la gloria de Dios se manifieste en el nombre de Jesús. Amén, Padre. Aleluya. Das tuke, Devla, slava i chvala. Aleluja. Tuke, Raja, vaš kala manuša, Raja, žehňi savore, Devla, upral lenge o ilo, Devla, te šaj šunen tiro lav, Raja, te šaj phiren pal tiro tron, Devla, Raja. Paľikeras tuke, Devla, vaš o pastora, o Jave, Aleluja. Muk le romnje le čhave, tuke, Devla, te služinel dži ade po Slovensko le romen, Devla. Paľikeras tuke, Devla, vaš kata. Aleluja. Roma, amaro narodo, pes prebudzinen, o Raja, šaj phiren palo, Devla, šaj phiren palo, Devla. Paľikeras tuke, Devla, so ada džives džav phengo, ada džives, Devla, kamas tuke te džal pre slava, pre chvala, Raja. Paľikeras tuke, Devla, vaš kata samade. Paľikeras le romenge, Devla, Raja. Paľikeras tuke vaš savore. Ando anav le Jezusosko. Amen. Amen. Paľikeras tuke, Devla Pane, vaš kata čas, Devla Pane. Dieu, alléluia. Vaš amende sa, Devla Pane. Merci, Seigneur. Paľikeras, Devla Pane. Devla Pane, že o džene ave paš tute, Devla Pane. Hoj kamen tuha te dživel, Ježiš Pane. Mangav tut, Devla Pane, ada džives, Devla Pane. Hoj tiri pritomnost, Devla Pane, tiro Sveto Duho, Ježiš, paš tute, Devla Pane. Hoj te žehnines deka pena, deke phralores, Devla, deke čhavores, Devla Pane. Le tu e navlada upral amende, Ježiš. Hoj te chvaľinas tut, Ježiš, te vyvyšinas tut. Hoj sal džido, Ježiš. Hoj tu na sal protišos, Ježiš. Ale tu anal pro treto džives, Devla, Devla, Ježiš. Mangav tut, Devla, Ježiš. Av ada džives maškar amende, Devla Pane. Mangav tut vaš o nasvale, Devla Pane. Vaš o kore, vaš o neme, Ježiš. Ada džives tut te sasťav. aves, Ježiš. Tu jekh, Devla, pale deka phena, Devla, tu jekh čhavore, Ježiš. Mangav tut, Devla, Pane, hoj te dochtines bulengere ilendar, Devla, Pane, hoj tu te aves, Devla, kraľica andro dživipe, Pane, hoj, Devla, tiri slava, Devla, te dikhen, Pane, hoj tu sal, Devla, maškar lende, Devla, Pane, hoj tu sal ande kada than, Devla, so san, Devla, Pane, me tuke baľikerav, Ježiš, fasavo ando mocno anav, Ježiš. Amen. Gloire à Dieu. Amen. Chvala le Devleske. Amen. Amen. Voilà. Nous allons chanter des cantiques. Amen. Chvaľina le, Ježiš. Il va y avoir des témoignages aussi. Vakera the svedectva. Hein, et puis après, on écoutera la parole de Dieu. A šuna le Devleskero lav, so pes kazdinel. Et puis à la fin, on priera pour les malades. A pal koda pes mudina te hin kadi maškar amende nasvale, mudinena pes vaš leste. Alléluia. Vous savez, Dieu est grand. Dieu est grand. Alléluia. O Ježiš hin o baro. Il n'y a pas aucune chose qui peut l'arrêter. Le Ježiš nane šansa varekho te začhavol. Il a fait le ciel. Ov kerďa o ňebos. Il a fait la terre. Kerďa e phuv. Il vous a créés à vous. O Ježiš tvorinďa the tumen. Et il veut votre bonheur. Alléluia. O Ježiš tumenge sikavol o čačipe sa. Amen. On applaudit, alléluia, le Seigneur. Amen. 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 Dieu soit béni. Amen. Que Dieu soit béni. On laisse la place. Amen, amen, amen. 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 Marav ande vas. Amen. Slava Devleske. Je vous salue. Parce que Jésus O Ježiš se trouve ici. O Ježiš ino maškar amende akana akadaj. Le nom, alléluia, n'est dépositaire de nous. Je viens pas au nom, parce que moi je m'appelle Wesley. Na hoj kada hoj me ma vičinav Wesley. Au nom de Wesley, O nom de, andro nav Wesley. Le malade n'est pas guéri. O nasvalipe nane sasto. Lui, c'est le pasteur Francky. Ov pes vičinel pastor Francky. Au nom de Francky, Andro nav Ježiš Francky. Le malade n'est pas guéri. O nasvale nane saste. Lui, c'est le pasteur Colas. O pastoris o Kolas. Au nom de Colas, Andro tiš, andro menos Kolas. Le malade n'est pas guéri. Na avel sastipe. Là, notre pasteur, Adal o pastoris tiš. Toumaï. O Tumaj. Au nom de Toumaï, Andro tiš, andro menos Tumaj. Le malade n'est pas guéri. Nane o nasvalipe sasto. Mais on vient au nom de Jésus. Ale avela andro nav Ježiš. Le nom de Jésus, alléluia. O Ježiš. Là où il y a la puissance de Dieu. O Ježiš. Là où il y a des guérisons. Il y a des délivrances. C'est au nom de Jésus. Andro nav Ježiš. Et nous, on vient présenter, alléluia, la personne de Jésus. Ce soir, dispose ton cœur. La parole de Dieu va être annoncée. À travers la parole de Dieu, en écoutant la parole de Dieu, tu peux être guéri. Tu peux être libéré. Parce que Jésus est là, alléluia. On va passer, je peux, 10 jours ici. 10 jours. Et pendant ces 10 jours, on va voir la gloire de Dieu. On va aller de village en village. On va aller dans les salles. Mais on va voir la gloire de Dieu. Si vous êtes ici, parce que Dieu a permis que vous soyez ici. Et ce soir, Jésus veut te bénir. Jésus t'aime. O Ježiš tumen kamel. Jésus t'aime. O Ježiš tumen kamel. Alléluia. Aleluja. Que Dieu vous bénisse. O Devel tumen te žehnel. Na dava ke me sim tusa na dava. Na dava. Žanen? O Del phenel, na dara. Či dara. Jezus tano mande, či dara. Jezus tano mande, či dara. Phenen pale. Či dara. Či dara. O Jezus tajla ande mande, či dara. So godi avela me lesa dav oda. Ašun so Del tuke phenel. Dikhlem čas vaj čovodžimo. Na dara, ke me sim tusa, na dara, na dara. O Del phenel, na dara, me či dara. O Jezus tajla ande mande, či dara. O Jezus tajla ande mande. so roďavela ame lesa, tano phral či dara. O Jezus avela ade mande, či dara. O Jezus avela ade mande, či dara. So roďavela ame lesa, tano phral. Amen. Mangava phral Jezus. Aleluja. Gloria mande Deves. Kamas te paľikeras tumenge. Aviľan kace but manuš, but. Hoj aviľan buter manuša kade. Na te šunen man, vaj te šunen le phralen. Na hoj te šunen man, abo kadale phralen. Numa te šunen i vorba le Devleski. Ale če te šunen le Devleskiro lav. Phenas amen? Phenas amen? Kamav te phenav tumenge. Kamav tumenge te phenel. Sar me arakhlem le Devles. Kamav tumenge te phenel sar arakhľom me le Devles. Me či džanavas le Devles. Me na džanavas le Devles. Me simas manuš pijanco. Me somas manuš so pijavas. Lavas draba te sovav. Lavas prašti te sovel. Džavas tar but džesa mandar kheral. Džavas he ko but dživesa kheral. Či dikhavas more cine šave. Na dikhavas aňi le čhaven. Či maj dikhavas mora romňa. Na dikhavas aňi la romňa. Sar džavas tar butivar, džavas tar te pel, te khelav. Džavas furt hoj te pijel. Numa ande muro ilo. Ča ande miro ilo. Nas ma pača. Nas man pokojis. Kana perelas i ret. Sar sas rat, mrači. Či resavas te sovav. Našti sovavas. I ret but daravas, bunujivas. Igen daravas, izdaravas, na sas leske mišlo. Sas pharimo ande muro ilo. Sas pharipen ande leskiro ilo. Jekh džes avilem te šunav i vorba le Devleski. Has jekh džives haj aľom te šunel o lav le Devleskiro. Aj phenas o Jezus mange. A phenďa mange o Ježiš. Ke man kamel. Phenďa leske hoj les kamel. Numa me či pačavas. Ale ov na pačavas leske. Phenav: Jezus, me sim pijanco, me brigiv. Kavke phenďa: Ježiš, me som pijakos, me pirav, kerav. Tu phenes ke man kames. A tu phenes hoj man kames. A o Jezus phenel mange: Ej, me tut kamav. Ale o Ježiš leske phenďa: He, me tut kamav. A kana prižardem lesko kamimo. Sar dinďarďom leskiro kamipen. Dem les muro ilo. Diňom leske miro ilo. Aj koce i dar las pe avri mandar. A o dari andaro ilo iľa pes mange avri sa e dar. Adžes sovav andi pača. Adadžives sovav ando pokoj. Uštav andi pača. Ušťav ando pokoj. Adžes serviv le Devles. Adadžives bararav le Devles, služinav le Devleske. Adžes dikhav more šaven, dikhav mora žuvla. Adadžive dikhav mire čhaven, mira romňa. Aj me sim o maj barvalo ando ducho, adžes ande muro ilo. Me som nek barvaleder le duchoha ande miro ilo. Ando muro ilo, adžes. Adadžives. Te san tu kaj či soves. Te sal tu ade so našti soves. Te san tu kaj nane tut pača ande čo ilo. Te sal ade so tut nane pokojis. Te si pharimo ande čo trajo. Te hin tut pharipen ando dživipen. Te si či cela pharadi, te pharaďilan če romesa vaj ča žuvlesa. Te hin tiro tjelos rozďelimen tira romňaha, hin varesavo problemos maškar tumende. Ande kada ret o Jezus o Kristo, šav le Devlesko. Ande adi rat o čhavo le Kristoskero. Šaj radujil čiro trajo. Šaj kerel ande tiro ilo radišakos, radines pes. Šaj del pača ande čo ilo. Šaj del tut ando ilo pokoj. Numa so šaj del tut maj baro, maj baro si o skepimo. Ale nek bareder, nek bareder ča jekh šaj tut del, šaj ves skepimen, uzdravimen, alebo požehnimen. So adžes si te šunes i vorba le Devleski. Ale adadžives hin adaha te šunes o lav le Devleskiro. Si te putres tut čo ilo. Mušines te phundravel tiro ilo. Te na zorares čo ilo, te putres čo ilo. Te na el zoralo tiro ilo, te el kovlo ilo. Te mekes o Jezus te avel ande čo. Te mukes o Ježiš te džal ande tiro dživipen, ando tiro ilo. Aj te lašarel čo trajo sar lašardes vi muro trajo. Te kerel tire dživipnaha avke sar leskireha kerďa. Amen sam kace. Amen sam ade. Ke o Del bičhadas ame kace. O Del amen bičhaďa. Koj pačal ke o Del thadas ame kace? Ko pačal, o Del amen ade bičhaďa? Adžes si te dikhas kerpimo. Adadžes mušenas te dikhes požehnime, si te dikhas sastarimo. Te dikhas o sasťipen, sar sasťon. Aj si te dikhas čo ilo, čo trajo, sar paruďol. A te dikhas, sar te zmeninel tiro dživipen. A phenas amen, da slava le Devleske. I presencia le Devleski ka dela, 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 i presencia le Devleski ka dela. Uštas te kamen, uštas. Amen. Aleluya. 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 I presencia le Devleski ka dela, phenen. I presencia le Devleski ka dela. I presencia le Devleski ka dela. I presencia le Devleski ka dela. I presencia, amen. I presencia le Devleski ka dela. I presencia le Devleski ka dela. I presencia le Devleski ka dela. Aleluya. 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 I presencia le Devleski ka dela. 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 Aleluya. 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 Gloire à Dieu. Merci Seigneur. Gloire à Dieu. Vous savez, pour venir ici en Slovaquie, qu'il lève la main pour moi. Trois, quatre. Est-ce que ça fait loin ? Ça fait loin. On est venu ici. On vient pas demander de l'argent, nous. Amen na avem kaj te mangel varekastar lovi. Il n'y a pas un intérêt. On gagne rien. Amen na zarodas nič. Et on demande rien. Amen na kamas nič. Ce qu'on veut, Amen kamas ča. ce que le frère a dit tout à l'heure, Sar o phral pheňa ačhilo. Dieu a mis son amour dans notre cœur Ježiš thodňa andre amare jile peskeri laska. pour qu'on puisse vous l'apporter. Alléluia. Te anas tumenge ka laska. Amen. Gloire à Dieu, c'est la parole de Dieu. E Biblia phenel. On a laissé, moi, ça fait trois fois que je viens. Me som kade presko lengo tri var. J'étais venu, ça fait 4 ans de ça en arrière. 4 berš palal sar somas kadaj. On est venu, ça fait à peu près 15 jours, là, pas longtemps. 15 dis sar samas akana pal avľam. Et on est revenu encore. Et on a laissé nos enfants. Amen mukľam amare čhaven. On a laissé nos femmes. Mukľam amare. Pour vous. C'est pour vous qu'on l'a fait. Que Dieu soit béni. Alléluia. Amen. Gloire à Dieu. On a tout laissé là-bas, nos enfants, nos femmes. Mukľam amare čhaven, amare romňe kodoj. Pour vous. Čisto ka tumende. Alléluia. Alors je crois que ce soir, Me paťavel adačhiles. que Dieu va vraiment vous bénir. Alléluia. Gloire à Dieu. Amen. On frappe des mains. Alléluia. Que Dieu soit béni pour lui. Alléluia. Voilà. On va laisser la place. Tu veux témoigner ? Geľom korkoro, aňi na sas baruni ča geľom, bo e phen mange kodi bešelas. Ta geľom sar te ko praznini, te kerel, phenava love, te kerel kaj sevenci so pes del ča. Džanen sar hin, sar džanen e cudzina, ta džas ča džal soste te keras love. Me sar geľom ane Francuzsko, somas kodi vaj trin čhon, dochuňom, na dochuňom, phenava le, arakhom mira romňa, so akana la dživa. Dživa vas la vaj. Zachuňom la te dživel, pali sas phari romňi, rodila mange o čhavo. Pa koda me kerďom chiba, na bavinďom ništo love kodi. Ta sar geľom te bavinel pre socijalko love, tor mange na schvalinen e socijalko love. A bešavas ko sastro vaj duj berša, bo trin berš bešavas ko sastro. Me sar bešavas ko sastro, me furt džavas, kana džavas avri, furt phenavas, džanavas, jekh vec džanavas, džanavas, khetini kada džanen. Hoj tele egzistinel, hoj Ježiš egzistinel. Me džavas avri, kana džavas varekaj, furt phenavas: Devla, soske našči keres kafo te dal mande? Hoj te chudav love kadaj, hoj te lav kher mange, te dživav sar ko jekh dženo dživo. Ale me na džanavas hoj egzistinel kaj so Del sar akana, so akana paťav, so džanav hoj akana dživul spravnosti. Me man modinavas sar katolikos, bo aňi na somas možno katolikos, bo na phravas nikda le khangeri, bo somas terno, sas 18 roki sar geľom ane Francuzsko. Me mangavas furt le Devleske. Aňi na modinavas man Oče naš, aňi na džanavas Oče naš man te modinav. Ale vakeravas le Devlea, sar te akana vakeras. Pal koda arakhľom le pastore De Franki. Ov mange chudle te zvestinel pal o Ježiš, kako sar akana adačhiles sar tumenge zvestinas. Geľom andre khangeri, ando zboros, sar geľom ando zboros, chudle pes vaš mange te modinel. A phučľam ando pastores: Kames čačes te dikhel e Devleskeri slava upral tute, kames čačes te paťal andre Ježiš? Me phenďom, me, mire jilesa phenďom, me kamav. Pastore pes chudle pre mande te modinel. Pal koda geľom khere, me somas kajso dženo, hoj keravas barvonjake precholi, bijavas, prebačeňi man ko džuvľa, pal o džuvľa phiravas kodoj. Keravas najlačhe veci tiš me phralenca, tiš avena akana tiš pre Slovensko. Keravas najlačhe veci. Zachuňom te phirel pal o Ježiš, me diňom čačes miro jilo Devleske. O Del dikhavas hoj man zmeňinel, mira romňa, savoro. Ale thav kaj furt andre mande sas, hoj na chudavas love kodi. Pal koda o Del kafka kerďa. The akana chudav love kodi, the kher man hin, savoro man hin, a dikhav le Devleskeri buči. Skalav kada te phenel mek pre Slovensko, sar akana, bo man som andro Del, paťav andro Ježiš, man 6 roki. Man som the boldo, ale so kamav te phenel, sar phenďom me le phraleske ič, somas ke leste ič vakeras, pal oda phenďom leske jekh vec. Oj man modľiňa furt. Pour la gloire, Seigneur. Merci pour ton amour. Vaš miro dad. Vaš amare kala Roma so san kadi Bardejovsko krajske, so man furt modinavas. Modinavas man 4 berš plus. Furt man modinavas le Devleske, hoj te aven kadi pastora, hoj te ikal kas arakana te adadžives, te vakeras pal o Ježiš. A me phenava adadžives, hoj koda so me malodinava, koda nane tuke točno. Ale džanav o Ježiš. Alléluia, mon Dieu. Kamel tumare jile. Kamel čače tumenge te sikavel amen le džido. Hoj nane varekaj thodo, ale ande tumende hino. Vaš koda phenav, hoj paťan čačes andro Ježiš, a dikhena le Devleskeri zor. Dikhena sar tumenge o Del čače zmeňinel o dživdipen. A kasa zmeňinďa le phralenge, mange, the tumenge zmeňinel. Paťan the andro Ježiš. Andro mocno anav Ježiš. Amen. Phenava me tumenge vareso so kerďa o Del ande miro dživdipen. Šaj tumenge phenav, hoj o Del hino zoralo, a kamel samoren. Igen bari laska les hin ande dojekhes kamel o Del. O Del sar dikhel pe varekaste, odoleskero čhavoro, sar tumen akana tumare čhavores bi na domukľanas, hoj te kerel vareso, tiš tumen daran pal tumaro čhavoro. Avka o Del daral pal amende, bo amen sam leskere čhave, samore. Amen sam leskere čhave. Tak tumenge šaj phenav so kerďa o Del ande miro dživdipen. Anglo 6 čhon avavas andral o Francusko le motorija, samas andre sedem džene, efta džene samas. A me somas andre, miri čhajori, 16-ročno, 15-ročno, miro phral, leskeri romňi, sar tumen phenes phari, sar? Hrubo, hrubo. Lakero čhavoro, le phraleskero čhavoro, 2 beršengiro. Manca ando motori sas. Mri daj sas manca andre, le phraleskeri čhaj, tiš sas hrubo. Sedem džene avas le motorija andral o Francusko avas ando Ňemecko, jekh rakti pe tosara te ma džanem ande le motoriha. Šaj džanen, hoj pal o drom salti kerahas. Salti kerahas le motoriha. Sa phagerdo motoris te dikhanas, daranďiľanas. Pal o drom pale, džanen so da ando Ňemecko džan fejs o motora. Sar te ma džanem ande, me chudľom balans, tak manca čhivkerlas, čhiďa man dži pro maľa. A šunen akana, avľam avri andral o motoris, chvala Bohu. Nikaske ňič na sas. Dikhen savi zor le Devles hin. Sar chraňinel, sar thovel ovas pe peskere čhave. A ov pe kavke kerel, že sakones kamel vareso te kerel varekaske. Hin zoraleder probek, hin zoraleder o Del. Ale baš na tumenge phenav, že o Del les hin bari laska. Šaj tumenge phenav, ani jekheske na sas ňič. O Del kavke kerďa, diľa mange andro jilo, ani na zakošľom, ani na nadarinavas pre nikaste, ani pre rakľi. E rakľi so demadža pala le mande zasuča, termi sas vaj 27-ročno rakľi. Demadža le mande, lako motoris tiš sas, oj palal pal mande vaj 30 metre sas. Šaj džanen, že me 30 metre salti keravas, a paľis man čhiďa andro maľa. Ale rakľake na sas tiš ňič, chvala Bohu, ča sas stresime. Me avľam avri andral o motoris, me sar len dikhľom savore o čhavoro, mek šunen so kerďa. Avľam andral o motoris avri, iľam leskero, o phral miro les iľalas andral o motoris, dikhľa pre leste, a koro leske phenel o čhavo, oda čhavoro: Soske man iľala andral o motoris? Keras vika pre leste, že les andral o motoris lel avri. Džanen so da, predstavinen peske, že o phanle sar avle andral o Ňemecko, o sanitki, džanle, že mara amenge, že mundarde sam. Mek jekh raklo džalas pal amende, Čecho sas. Na džanav sar pes oda rakľa, amen, me somas šukime sine. A pal oda dikhav, o Čechos manca vakerel, phenel mange, palal sas jekh havarija, ale me dikhľom odi havarija, mek me la prekerľom. 20 kilometre palal. Ale dikhľom, že ačhelas but džene, ma savore gele ote paš lende, tak prekerľam. Ov phenďa, vy ste, on ča kavka demadan le peste, ale sa isi ranilen sas, bo sa ando špitali le mušinde te ľidžal. A tumen, phenel, vaj 30 metre salti, andro maľa tumen čhiďa, a nane tumenge ňič, to je zázrak. To tumenge thoďa, hoj o Del ovas. Takže kamav tumenge kaleha te phenav, že savi laska hin le Devles, sar chraňinel peskere čhavoren. Sar džanel, hoj Avke sar he tumen. Tumare čhavore na mukena te džal paš e jag te fudel e jag, abo so me džanav. Te mangela tumendar čhavoro te iš maro, ta na dena les bar, dena les maro. Ale avke hin o Del te iš amen sam leskere čhavora, avke kamel amen te iš o Del. Tak paľikerav le Devleske vaš savoro so mande o čhavoro sasto, savore saste, ločhile so duj, so duj muršora hin, chvala Panu Bohu. Na, paľikeras le Devleske, šaj Devleske slava vaš kada. Amen. Merci Seigneur. Alléluia. Voilà, nous allons prier pour ce petit garçon. Vous voulez ? Nous allons prier pour ce petit garçon. Modľinena pes akana o pastora vaš kada čhavoro. Voilà. Parce qu'il entend avec les appareils. Dis-le. Il entend. Ici. Dis-le. Modľinena pes akana o pastora vaš kada čhavoro. Voilà, bo šunel, ale šunel ča pre kala sluchatki. Voilà. Akana pes modľinena vaš leske o pastora. Et il entend un peu. O ča šunel čhinororo. Très peu, très peu. Čhinororo. On va prier le Seigneur au nom de Jésus. Modľinena pes paš o Ježiš. Et Jésus va le guérir. Alléluia. O Ježiš les sastarel. Amen. Gloire à Dieu. Hein ? Merci Seigneur. Au nom de Jésus-Christ. Non, parce qu'il prie. Attends, je passe de l'autre côté. Vas-y. Vas-y. On va prier le Seigneur. Modľinen pes akana. Que le peuple prie avec nous. Au nom de Jésus-Christ. D'accord. Priez-vous. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus, avec mes frères ensemble. On te le demande, Seigneur, au nom de Jésus. Regarde maintenant, au nom de Jésus. Maintenant, au nom de Jésus. Au nom de Jésus, maintenant. Il est guéri maintenant. Seigneur, au nom de Jésus, maintenant. Tu es guéri maintenant. Au nom de Jésus, tu es guéri. Tu es guéri au nom de Jésus. Merci, merci, merci. Merci. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Amen. Alléluia. Entends ? Est-ce que tu entends ? Bien ? Amen. Amen. Gloire à Dieu. Dis-lui s'il entend bien. Dis-lui, parle. Šunel. Il rigole. Gloire à Dieu. Šunes. Dis-le, regardez. Il entend, vas-y, parle. Tiens, parle à la caméra. T'entends ? Počujem. Počuješ? Dis-le. Dis-lui qu'il dit des choses. Maria, nepočuješ teraz? Počujem. Fúha, ako sa voláš? Patrik. Patrik, a ty si vôbec nepočúval? Vážne? A teraz vážne počuješ? Áno. Gloire à Dieu. Alléluia. Gloire à Dieu. Merci Seigneur. Alléluia. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Maintenant, ne mets plus ça. Il est guéri. Guéri là, Jésus. Jésus. Amen. Gloire à Dieu. Merci Seigneur. Voilà. Faut qu'elle le dise. Appelle cette femme-là. Elle va témoigner. Viens, viens. Viens, petit, viens. Vas-y. Parle avec lui. Non ? Vas-y, vas-y, parle, parle. Non, il n'entend pas, il n'entend pas, attends. Et là ? T'entends ? Non, après, non, non, là-bas, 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 vas-y. Na, džanel, púča les teder so avel. Alléluia. Džanel? Ha? Amen. Ha. Amen. Et là, il entend mieux ? Dis-lui. Dis-lui s'il entend mieux. Počkaj. More, kaj to da? Gloire à Dieu. Merci Seigneur. Alléluia. Gloire à Dieu. Merci Seigneur. Vas-y, un peu plus fort. Hein, moi non plus, j'entends pas. Mište. Mište. Gloire à Dieu. Merci Seigneur. Il écoute. Gloire à Dieu. Attends, c'est la producteur. Éteins ça. Non, mais c'est bon, il entend. Mišto, a šunel ma mišto, niči? Pas assez ? On reprit ? Qu'est-ce qu'il dit ? Quand elle est loin, il entend pas bien, il dit. Bon, on va reprier. On reprie le Seigneur. Alléluia. Gloire à Dieu. On reprie ensemble encore. Alléluia. Gloire à Dieu. Dis-lui si c'est de naissance ou c'est venu après. C'est de naissance comme ça ? Keľu. Rakhaďilas kadava, a atunčia avľas. Hej, ale zas neviem, až sa moc... Aj, pa trin berš hoj žangle, hoj či šunda. Ke či žanenas. Ils sont aperçus quand il avait 3 ans. D'accord. Atunčia ba žangle kana. Hej, kana sas 3 berš. On prie le Seigneur encore. Allez, frère, au nom de Jésus. Seigneur, au nom de Jésus. Alléluia, au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Guéris maintenant au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Seigneur, tu reçois au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Maintenant, il entend complètement. Au nom de Jésus. Il entend très bien maintenant. Au nom de Jésus. Merci Seigneur. Amen. Amen. Alléluia. Alléluia. Adieu. Alléluia. Vas-y. Au nom de Jésus, chasse pas qu'un doute, au nom de Jésus. Alléluia. Allez. Šunes? Mais dis non, il entend. Šunes. Il entend pas bien. Ke so tourne e kedi šunes. Tourne, tourne encore. Phučava, me džava doleder, a me tuke phenava dali so, tu mange mušis te phenes či šunes le sluchačkengero, či na. A na, či na šunes. Na, kako sa nane akana šunes so vakeren? Sar vakeras? Akana, akana na šunes. Non. Tu vas te tourner, tourne-toi. Tourne-toi. Allez, či šunes. Il voit par la bouche. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Amen. Il entend pas. Il entend pas. Akana šunen ma vareso. Von kavke napríklad, kavke so sa chori šunen. Ils écoutent, mais trop, trop, trop. C'est de l'essence ou non ? Da, si ke var basta či normalne. Ah, parce qu'il est tombé malade. D'accord. Elle a accepté Jésus dans son cœur ? Priminďal le Ježiš? Amen. Ah. Il parle pas bien, et même il parle pas bien parce qu'il n'entend pas. D'accord. Allez, on prie le Seigneur. Il faut. Là, t'entends, là ? Napríklad, kavke sa kaj den but, no, na šunen. Šunen tam? Šunen? On va prier, prions le Seigneur. Allez. Allez, frère. Venez, au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus-Christ. Seigneur, maintenant, Seigneur, que ses oreilles s'ouvrent maintenant au nom de Jésus-Christ. Cet enfant s'ouvre au nom de Jésus. Efrata, au nom de Jésus-Christ. Merci, Seigneur, parce que cet enfant, Seigneur, oh, alléluia, se restaure au nom de Jésus. Merci, Saint-Esprit. Merci, Saint-Esprit, parce que tu le fais maintenant. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus-Christ. Est-ce que tu entends mieux ? Mieux ? Feder, feder, feder. Mieux ? Amen. Alléluia. Gloire à Dieu. Šunes? Šunes. Šunes? Parle, parle avec les autres. Šunes. Šunes ma. Šunen akana. Šunes? Alléluia. Mište šunen? Što? Na, neka bisav vareso kana tumenge sas. So te phenav lake? Sar bušola? Alléluia. Oui, sar trajis. Toute infirmité au nom de Jésus. Maintenant, tu marches mieux au nom de Jésus. Alléluia. Amen. Gloria a Jésus. Amen. So lake? Qu'est-ce qu'elle a ? Hovor, čo je. Narodila sa, to je moja dieťa, no hovor. Majsigo rakhaďilas sar tu bundas, ke na pe Ilia, le majsigo. Majsigo rakhaďi. Majsigo rakhaďilas. Elle est née prématurée. Mala, potom bola aj na operáciu, naťahovali jej šľachy. Sas pe operacio. Hej, ils ont opéré lake le les tendons, hej, le vuni. Ils ont opéré les tendons, en fait. Ona chodí aj sama, dokáže chodiť sama, ale zle. Poďme sa pozrieť na ňu, jak chodí, dobre? Počkaj, ešte im poviem. Hej. Voj phirel, phirel voj, de na mišto. Hej, zle chodí. Ona keď chodí, ona je tak, akoby má také voľné priestranstvo a proste keď ide, vtedy ide, ide, ako je sústredená na to, že chodí. Je zameraná na to, že chodí a nevníma okolitý, akože svet. Proste nedokáže sa s vami rozprávať. Že ona je len zameraná na to, čo chodí a z úzkeho priestoru sa bojí. Ale má tú silu, fakt je veľmi silná osoba, veľmi, veľmi silná. Hej. Elle dit, elle marche quand elle fixe un but, elle arrive à marcher. D'accord. Ona je uzavretá vo svojom svete, alebo? Nie, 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 ona komunikuje riadne. Normálne komunikuje všetko, hej. Normálne, voj duma sa. Hej. Ja mám strach z úzkých priestorov, ale... Z akých priestorov? Z úzkých. Z úzkých priestorov mám strach, ale čo sa týka, jak idem vonku, z väčších. Presne. Ale keď idem vonku, tak chodím sama, len hore ruky mám. Ja chodím sama, len hore ruky mám a keď dávam postupne dole, mám strach a všetko sa na mňa trasie. Toto je iba na to, že... Le vast opre lake. Kana mukel tele, le vast daral. Elle dit quand elle marche avec les mains comme ça, elle arrive à marcher, mais quand ses mains sont en bas, elle a peur. Alors on va chasser les esprits. On va prier le Seigneur. Amen. Leski cousine. C'est sa cousine. La cousine. Ouais. La, la. I vi leske. Alors, interprète. Vas-y, dis-lui qu'elle accepte Jésus. Te priminel le Kristus. Máš prijať Ježiša. Prijať Ježiša. Ja verím v Boha, bo mne sa Boh zjavil. Mne sa Boh zjavil a ja verím v Boha. Boh sa nikomu nie zjavil. Vieš o tom? Boh nikomu sa nezjavil. Ale o Del skadas akana, o Del či skadas. Ja viem, že každý vraví, že prijal Ježiša. Vieš, ale každý, od koho sa spýtaš, povie: „Ja viem, poznám Ježiša“, ale nevyslovil zo svojich úst, zo svojho srdca, že ho prijíma vo svojom srdcu, vo svojom živote, vieš. Tak tu sú pastori, oni ti môžu povedz, oni ti budú dávať tú modlitbu a ty budeš opakovať a tým pádom by si prijáš ako Ježiša Krista vo svojom živote, keby si chcela. Ja verím aj Ježišovi. Amen. Kamel, kamel pačal. Phenel akana te primil le Kristus. Te phenel Jezus, phenel sar tute Jezus. Keď chceš prijať, tak povedz: Ježiš. Ježiš. Mangav tutar jekh timo. Pýtam o teba. Pýtam o teba. Aby si mi prepáčil. Aby si mi prepáčil. Priminav tut sar moro Raj. Prijám ťa. Prijám ťa. Prijímam ťa ako svojho pána. Ako svojho pána. Sar moro Raj, sar moro skepito. Jak svojho kráľa. Jak svojho kráľa. Jak svojho spasiteľa. Jak svojho spasiteľa. Amen. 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 Gloire à Dieu. Amen. Alors on prie. Alléluia. On prie le Seigneur. Alléluia. On dit qu'elle se lève ou assise, assise. Assise, assise. Alléluia. Elle a les tendons difficiles d'abord, doucement d'abord. Ici ? D'accord. Mais là, une jambe plus grande que l'autre, non ? Non, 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 non. Les tendons, les tendons, les tendons. Vas-y, on prie le Seigneur. Au nom de Jésus-Christ, maintenant, au nom de Jésus-Christ. Maintenant, Seigneur, au nom de Jésus, retrait les tendons. Au nom de Jésus-Christ. Maintenant, Seigneur. Maintenant que les tendons se retraient. Au nom de Jésus, tout esprit de douleur. Au nom de Jésus. Je t'ordonne au nom de Jésus de quitter ce corps maintenant. Sors au nom de Jésus. Tu es ordonné de sortir maintenant. Esprit d'infirmité, tu es lié, alléluia, tu es ordonné de sortir de ce corps. Au nom de Jésus, que la gloire de ton nom se fasse. Maintenant, les tendons se retirent. Son corps se transforme au nom de Jésus. Ses os se redressent. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Toute seule maintenant, au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Maintenant, maintenant. Tu rétablis toutes choses, Créateur. Tu es le Créateur, Seigneur Dieu. C'est par ta création qui est là, Seigneur Dieu, qui a besoin de toi. Tu formes, tu reformes, tu reformes, tu reformes, tu recrées tout ce qu'il y a eu, tout trouble qu'il y a eu maintenant, Seigneur Dieu, au nom de Jésus. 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 Alléluia. Au nom de Jésus. Alléluia. Vas-y. Au nom de Jésus, lève-toi. Au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Son corps maintenant, voilà. Son corps se redresse maintenant. Son corps se redresse. Oh, l'esprit de maladie, sors maintenant. L'esprit de maladie, on t'ordonne au nom de Jésus. Sors de ce corps maintenant. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. L'onction du Saint-Esprit la visite maintenant. Elle prend des forces au nom de Jésus. Ses muscles s'affermissent au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Les muscles s'affermissent au nom de Jésus. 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 Tu portes la parole, tu marches au nom de Jésus. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Au nom de Jésus. Alléluia. Pied droit. Au nom de Jésus. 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 Alléluia. Alléluia. Gloire à Dieu. Amen. Seigneur, pour la gloire de ton nom, Seigneur, que tu puisses ta gloire. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Alléluia. Au nom de Jésus-Christ. Donne, Seigneur, à son pied de se redresser. Tu te redresses, redresse, au nom de Jésus. Redresse maintenant, au nom de Jésus. Redresse-toi au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus, peut-être. Elle va en arrière, là. Ouais, elle va en arrière, alléluia. Dis que normalement, est-ce qu'elle part en arrière ? Regarde. Elle tient pas ? Regarde-moi. Dis-lui, dis-lui si elle tient pas. Voilà. Tu vois ? Amen. Comment tu te sens ? Comment tu es ? Ako sa cítiš? Elle veut vomir, quoi. Comment tu te sens ? Sarah, oui. Comment tu te sens ? Comment tu te sens ? Ako sa počuješ? Jak sa cítiš? Miško, nemaj stres. Nemaj stres. Nemaj, nemáš sa čo obávať. Elle avait du mal. Trošku mám stres. Il avait un peu de stress. Stress. Après, il avait du stress. Maintenant, il faut que... T'as du stress ? Est-ce que t'as du stress ? Non. Il va boire de l'eau. Elle a peur. Elle a peur. Daral ? Daral ? Bojí sa. Elle a un mauvais esprit. Erika. Au nom de Jésus. Nebojí sa? Volám sa Riška. Riška, nebojí sa? Má stres trošku, je? Mala som taký... Ouais, c'est l'esprit, les gars. On ira chez eux dans la maison prier pour ça. Il faut qu'on aille à la maison. Je voudrais demander, la maman, mère, la maman. Assieds-toi, assieds-toi. Assieds-toi. La maman. Ah, c'est sa sœur, c'est sa sœur. Votre sœur. Ah, non, sa fille, hein. Sa sœur, sa sœur. Sa sœur. Est-ce que dans votre maison... Hovorí pastor, či môžeme ísť u vás v dome. Est-ce qu'on pourra venir dans la maison ? Parce qu'on voudrait prier pour elle. Oni sa chcú modliť za ňu. Parce qu'on a vu avec les pasteurs. A my sme videli už. On voudrait savoir. Chceme, on voudrait savoir. Les renseignements. Vas-y, vas-y, rom, rom. Kamen te dikhel. Voilà, parce que est-ce que vous êtes allé voir des guérisseurs quand elle était malade ? Est-ce que vous êtes allé voir des guérisseurs ? Ceux qui font, d'essayer, tu sais, de faire quelque chose, tu vois, mettons ? Oui ? Oui. Voilà. Voilà. On l'a vu, nous on l'a vu, pasteur. Dieu nous l'a fait voir, là. Voilà. Parce qu'il faut qu'on prie pour elle. Parce qu'il faut prier, faut prier. Amen. Voilà. Alors ça, si vous voulez, après. Après. Amen. Alors, après, parce que dis-lui que quand il y a des guérisseurs, tout ça, tu peux expliquer des fois. Des fois, il faut prier un peu longtemps pour les influences, tu sais, il y a des mauvais, voilà, voilà, quelque chose de mauvais qui peut. Je le dis normal. Oui, tant pis, dis-le, dis-le, dis-le. Vaš oda pe dža ke tumende te modinel, bo phenen kola so sanas ke koda dženo, so podkerkerďa, oda nane le Devlestar. Faut pas avoir peur, dis-y. A na kamen pral te daral. Parce que pe džana vaš lake modinena, kola nalačhe veci so pral late hin, sa latar džan her, avlas uzdravimen savore. Amen. Hein ? Alors après, on priera pour elle à la maison. Amen. Gloire à Dieu. Hein ? Que Dieu soit